Uba dispersing rani nongwa jingtep lengbaka right to information RTI ulapan pau ke jingkeno baka don ke bamsap ke basyar khai hakurkom simwai katna pulit ikikali kibadai kikali simet ni private vehicle. Ulai thu bakat kum ki jubab RTI ke bulayok pediang laong baki don hadu sispa san penduduk tuli kikali simet kibala simwai da katna pulit katba kikali jong katna pulit lani ki ML02 hi kidon hadu san spa kandai pulai tuli na ki sipau tuli ki district ke jelah. Ulong bakatnat kadang pensa pisa bansiu sekitrai kali simet hadu sipau klur sausan lang nyupu hajar kendai pulai tingka ulaban rap bakat kum ke section 66 jong ke Motor Vehicle Act 1988 omla ban simwai deki kali simet lada omde deki kali kamai ne commercial vehicle da ka papen pau ba kamdan ke jingkhot tendar ban simwai kali ulong kor kom simwai ke kedau bakadon ke jire sop jong kitu kitrai kali simet bat ki officer ni he pulet hakatrat. Kini kadai ke RTI report halor ke sepanggar komisi muai jong department na benta penekam ye kali habade batka kam jong ko office te nangkong benta ngawat jing tip shana po police department habade kini ke komwai kali te kumbush penken mau ye ba kat komga Motor Vehicle Act kat kendai spa prapafa section 66 la kadeu syai ba omla banwai ye kali lai kali kiba claim register as commercial vehicle kata la ken syai karunka section 66 kata kamut tangi kali lani taksi ke register as commercial vehicle department kilaban wai ti halor gane da ngapen kan mau ya piru keladon roka report na Central Vigilance Commission how arjar khandriu lalap ba gane kar komisi muai kali babu ni kebayo IY office kidai tang itu ke badan dia dei bat ka office nagalang ke officer ne nagalang ke beriu badan dia dei ba government ti kata report kelalai tu sipoka Finance Commission abade ba kini jingle jong niki department te kumalakat ken sekmat ba ke jingwai kali private kalong illegal kalong gababean kat kumka Motor Vehicle Act kat kendai spa pra section 66 te abade ba kane nakaleng jonga ngalawat jingtip apa police department berkata ke jingkeli ke penungkong kadai kindly provide information along with the list of the owner and registered number plate, type of vehicle pertaining to the public vehicle hired by the police department, including location of duty. Kata day number 1. Number 2, kindly provide information pertaining to the total number of different types of police vehicle and their registered number plate, including location of duty for all the ML02 vehicle in running condition. Number 3, kindly provide information pertaining to the pending amount that is needed to be paid to the owner of different type of vehicle as hired by the police department. Te habede ba kanega information ga bangayo te na ki Borowe ka state te yamanta ngarang yo Sputali district kabasa akalong tang hanong stone batha bakmara. Tekar kom ka report ka bangayo kalong ba hapo silong ane hapo is kasil district kikali ka ba simwai da ka police department kidon nyoku sautali but ki ML02 kidon aspa nyoku tali but kapisa basa bansiu sekipat ba kalong adu san kelur kendai pulai lak prapawajar sanspa prapusau kata kade pending amau kabade bansio siki pajba kabagiwai kali ki police department po is kasih hil namarar kali kamau korwat kiwai kali tang driu teli kali office ML02 kidon live new teli barka pending amau kadon arway lak san hajar driu spa Apuela
san hajan driu spa kata di ka basa tang driu tuli kali clear yat ka jingwai kali lai daw yang bomla ban ai ya ki nomor plate jong gitu kali hana kalong kalakang terkom section 8 G jong ka information act arajasan bar kali jong ka ML02 ki don subsan teli bar ka pending amount to be paid to the public kalong pralak khandai pueja lais pa subsan apa mairang kidon lightly ki kali private anai public vehicle nata khadwe tali ki ML02 bat ka pisa ka basa kalong nyulak khandai pu alai hajar saus pa ar phnyeu ka bade ban siu siki nong ai wai gali basan ka de jowai ka jowai ro akar commission bala ayo along bakimla bana information habede bat kajing wai kali nang yuri pai ba nang ta ya kali lajong emerger tur ki ong gomla bana information bat ka jingsa ka pisa bade kalong driu punyau lak san punyau ajar saus pa saupo khandai kari boy habede information nam ta bana ya ki nomor kali ki basimwa ro amla bana ya kali lajong emerger tur amla bana kesusi ke biatu ya pio wat ya kapisa ke badai pending amau ban siu supaya baroh nem la banai kemud ke dei pisa jung no ta kita lai telir ki pon mla bana information apa ri boy district ha ampati khalai teli ki kali pai ba basimwa lai thua teli ki ML02 ka basa ha ampati ka ban siu supaya ba kalong lai pho ar lak hatura lai pesan teli ki basimwa Prapo arteli ki ML02 kabasa kalong kabil bansiu supaya ba kalong siklur san pralak sau prajar cispa anyupo tengka apo resubel para not karohil kali bisimwa kalong khasan teli kali ML02 karon san sau teli bat ka pisa ka bade bansiu supaya ba kalong khandai pu pralak ndriu hajar arspa ndriu tangka ha William nakar kali ke basimwai kiran shputli kali ML02 kiran ndriu putli bat kabil ke basa kalong bansiu sigiri paiba kalong san punyeu lak lai pu san hajar arspa san pau te abakhen baro ka jingdon jung kali na gini ki shputli gi district ki bangal ayo information do benta kali pajba ki don cispa san tunju teli ke basimwa daga police department bat kali ML02 baro ki don san spa khandai phulai teli bat ka total pending amau ka basa ka police department banai siki pajba kalong shipho klur sau pesan lak nyopu prahajar khandai polai teng ka namata shputli ki district te kumala pansha shikmat ba kani ke jinsimwa ya kali ki rupai ba karkom ka section 66 kalong ka babaan ke jingkali kalong hato kani ka Meghalaya ka ba under process menta ban frame ya ki rule jong ka Meghalaya vehicle act mane vehicle rule mentau sunem atau kin adopt gane section 66 tada kim adopt ya kaya gane kamut ba kandon kaskam no basharkhei ba po jela Meghalaya ma balai papun kali ki basimwai ki department lani corporation lani company babuni ki deki kali private bat kane kabu kalong ka babaan bat kalong ka bam syongnong rim bat karkom ka report jong si do central vigilant commission ro la shemba kadon ke jing yele buitu kamut ya gitu gibre ki badon jing ade ki yo bil gitu ki pom ade kim yo bil ngalayo complain buon gibre ki balashu sim no ya kali na po department tang na kada ba kim yo bil ndai don ki we pada
Kibadon jing yadei mdei ba ong tamanga mdei nau Central Vigilance Commission ro lapau ba kadon ke jing yadei ke balong kum kata. Tiga ta kadai ke information ka ba ngawara ha kami jong pi ki press mentasngi bat kane ka information ka ba ngayo ngan sa complain siapa chief Vigilance Commissioner ubadai hi chief secretary habidai ba kane ka RTI ka ba ngayo Nomor bakane kadai kasti ya ke department ha ka ba kin habut kat komikin don jonga kimdei ba binya tang badon jede bando kimya kar kom ketendar system markum balong mentahi ye gibriu badon jingedei ki badon kita ka link ba government badon jingedei ba officer kimya tendar ha ba khot ban simwai ye kikali kishkot tang badon jingedei bat kane kadai kasti kaba nakalang government ru kanam yo ban kharwat sabi ya ki department ba kin ya kar komikin don ke jonga an kimde ban ya ba an kata deka report kaba nga ya pi mentasni ka skwaru ban yathu ya pi ba ka don ru ka RTI bangla thep police department ha ba de ba ne ki yit yong markar kom kas motor vehicle act la kedau shai ba ki fast penalty ki dei tang spa tangka ya ki bata yid yong ndri hangne po jela jongi isi madu siajar arhaja tinggal adon ro witness ka RTI ngala pha lang ba gubernur mentang ampat yo ka information nga spa bentit ya pi ya kita ki bangalang dang le na ni semua pi kene ka RTI ne kala adon baro ki kali ML02 ngala pan yo ya ka jaka ka balik kilek duti hakata ka jaka kata ne gidon hadu san spa khandai betali khandai phulai tali ki ML02 te kamdei ke basuk yanga ban le wat ye kita kali ki don ni kem don apa kata ka jaka kamdei ke basuk yanga te kane te kita kade tang information ke banga ai baka report ke banga yo kalong pumta ka sanction habedei berkata kamdon ka sanction nama klempan ka sanction nomor ba ka sanction pinpan sanction humno buat ketendar ro kumdon haba kamdon ketendar kumno kintip yak sanction ha ketendar haba kadon ketendar kawan le ba sanction pe minta kadon sanction kata di ketendar kalong kata teli kali hangta pinyo ye ka sanction ke jinggali ku bala prinsya shapi ba kamdon de ketendar kamdon ke tendar lada kadon ka tendar kadon ka condition of tendar number 1 number 2 number 3 condition la tho ba ki kali omla banwa ye kali private aspect the motor vehicle act dre ba kamdon ka tendar pi perkat nyo anang no ki condition ndon condition tang ka badon jadi ki su ai wa simuai kali kalau kaba sufla mo nomor ba banong kene gari bhoi PIO DU Jason Mairom MPS ong bawara ka jingma ya gitu ladang a information ya gini gi kali ki private vehicle lane ki government vehicle ML02 vehicle hana ka wara ka jingma ya gitu gi beriau what ya ka pisa jong pajba banai ngat sempan individual rapan jual te kamu kora jingma yo ngati ba piyo pisa kan no galese ke ora jingma order yo billboard breu chiklur la se didon gini misini mo ki amen miet nem title ha kade ke bipindong yang aba ora jingma haba ngapan ya ka total pending bill kumno pindong yang aba ora jingma ni kane ka ada information mur kadon ye yang det ne lakam don elendet balai kiwi department gila bana information baro alai teli ke bangapan information baro alai teli gila bana balai pim la bana ke ki jinye per pada USP nak hawe stick kam don ye per ye ha long ka riboi ke dei ke bangla se ka iskasi hil ke dei ke India se ka riboi ro ke dei India ke iskasi lo ke dei ke bang India beli pi kala nong bangla merwe ha piura mereka andang lah ne kata de ke bumla ban priang nari boy klim aira
pe no hang neng la tho mo hang neng la tho pe po jawaro ang klem yo igni arteli gi information kan nomor kali jong publik kan nomor kali jong ML02 ngaklem yo apo jawaro ka mau te gi ai kapoi gi ai riu punyo lak san punyo hajar saus pa sau pandai ha cleariat ki klem ai tang gawe ka information ki nomor kali jong ki pajba ki ai ya ga nomor kali ML02 bat ya pending amau dari menta kalong bangawat karki ya ni nomor ba kormen kalong under process banchna ya kani kemikhalia motor vehicle rule kata jang no jongal manga de buriu babej ya ka bakdor ngai le ban penbej te baro gi department babon gi bakdor ngala bon ngala ban penbej minta badak ban kong hingam de buriu bakput ya kino department nei de buriu ba ai boong ai warning swa la kimle ate mungan ai da ka ba ti kum kitu ki surok chathi bangala khen press conference ba dep hane po umlangka ngaw shuan pej ngai ba umlangka ki tiar thmai sudam tai la thi te snong po tersar ngi ger kom tre sya ki tiar as dang bon te hakon kong kata de jinglong jonga te lada kong ai warning kimle kar kom garul ting happen be da kimbe ngala ban kedia sendon ta de jinglong jonga brio be yele de ngade wen long brio bala ban pen be ki da ngamla tengah kedia sendon ta de jinglong kadang ke sim wai ke simet ha ka jing sia kar kom ga information nga bayo ki ong ba ha jing sia na kali jong polis ke adap ta ban ai ha te kala adap kali ban ai po ke service te ke jing sim wai kala ban don ye te kum ba don ke report jong na po chief vigilance commission la ken sia ba ka don ka jing de tamun peluksan ya ka plataka jong sarkar Hoi kadon ro ka jing anong khandiat ya department mla ban len la daki electric hok ya kam ka jing tre kalong da penya daki ya kali jong department teng da penya ki biru jong ki pelut tang jisna kali jisna sele ki sna ki rosit ki humit rosit ki ne ki tai ki ne tai sim ya ki rosit ki bomdon GST ki bomdon ne tai ki submit di department ok pedang te expenditure ka lut ha Tiga don kataro katong ba ar bagi simua na gali pa ba kalong panbunun duna jinglut. Dreka kala kongpong pade kata da ka ba babuan ni kani ke jingwai kali private klamya kar kum kendon joka an ka ba la don na motor vehicle Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya